Teala dibêje Xwedê di Qur'anê de Bismillahirrahmanirrahim Welillahil izzetu ve li rasulihi ve lil mu'minin. Şeref Xwedê di Qur'anê dibê suretê Munafiqun Heçîke şeref, heçîke izzet, heçîke meqam ji Xwedê re ye, ji pêxemberê Xwedê re ye û ji mûmina re ye. Di vê de Xwedê Teala navê me bi navê xwe û pêxemberê xwe re got. Wextê ku Xwedê Teala navê me bi navê xwe re bêje, en şerefa mezin. Welillahil izzetu ve li rasûlihi ve lil mu'minîn. وقال تعالى خدي دو قرآن دبيجي سورة آل عمران دبي ولا تهينوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. أي أمة محمد سست نبن سستاي نكن. Bila ji we re hezin çê nebe. Eger ku we îman anîbe, muheqeq hûn ê dewamî li jo hûn ê ehlê izzetê bin. Dibêje Rebbil Alemîn, dibêje wela tehînû, sist nebin di taeta xwe de, di îtîqada xwe de, di îmana xwe de, di îslama xwe de, di limêja xwe de, di zekata xwe de. Riya Xwedê Teala hûdallah. Ve entumul a'lewne wellahî hûn ê xwediyê qedrê mezin bin. În kuntum mu'minîn. În kuntum mu'minîn eger gowin îman anî bin. Île fela yehtacul abd gelî musulmana muhtaciya me إلى أن يلتفت في ظاهره وباطنه إلى غير هذا الدين الكامل. يعني إجابة أم للظهر Go bêxelk bêjin aferîn weya îhtîyaciya mumin pê tune. Îhtîyaciya musulmana bi ezîztiya îslamê heye. Hâzihi dîn el kamil ev dînê kamil fî eqîdetihi eqîda wî ve exlaqihi exlaqê îslamê ve fî muamelatihi muamelata îslamê ve îbadetihi. Yanî îslam dînekî wilo ye ku mero ezîz dike. Çilo ezîz dike? Însanekî ku derewa neke. Îslam dibe siratel mustaqîm, durust be. Însanekî ku malê heram nexwe. Însanekî ku bi xîret be. Însanekî ku eraqê ve nexwe. Qumarê nelîze. Ev tev ji me re fêde ji me re ye. Însanekî ku qumarê nelîze. Bi faîzê emel neke. Derewa nekî, bêbextiya nekî, xîbetê nekî, çav bernedê namûsa xelkê, malê xelkê nexwî, tadê li xelkê nekî. Ev tev izzet e. Dibêje fî eqîdetihî di eqîda îslamê de wehdaniyet heye. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Ya di du exlaq, exlaqê îslamê exlaq kulo ye ku însan ji destê mero û ji zimanê mero emîn in. Mero karê ruhê xwe bispêrê wana, malê xwe bispêrê wana, namûsa xwe bispêrê wana. Çi got? Heqîqî musulman dibêje Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam, El muslimu men selimel muslimune min lisanihi ve yedihi. Xwedê di Quranê dibêje sûretê Fatir, Men kane yuridul izzete felillahil izzetu cemî'an. Eger hûn li şerefê digerin, got hûn ezîz bin, hûn bi qedir bin, bi qîmet bin, izzet û şeref û qedir li cem Xwedê Teala ye. Xwedê Teala Bilalê Hebeş ezîz kir, Ebû Cehil rezîl kir. Xwedê Teala Selmanê Farisî ezîz kir, Ebû Leheb rezîl kir. Xwedê Teala Ezze we Cel temamê geregerê Qureyşiya got tev ehlê Mekkê bûn û esîl bûn ema Xwedê Teala we ezîz nekirin. Ema Bilalê Hebeş ji Hebeşîstan bû, kole bû, kesî ew nas nedikir, Xwedê Teala ew ezîz kir bi Îslamê û bi misilmantiyê û bi ezîzbûna sehabiyê Pêxember aleyhisselatu vesselam. Weqale Xelîfetu Raşidu Xelîfê Raşid Umer ibn el-Xetab radiyallahu teala anh. Hazreti Umer digote ji eshabiyê kiram. Inne digo ey eshabiyê pêxember zanibin inne kunne edelle qewmin em en rezîlê qewm bûn. Fe'azena Allahu bil İslam. Xwedê Teala em ezîz kirin bi İslamê. Hazreti Ömer radıyallahu teala an dibe ev ezîztiya me, qedrê me, meqamê me got Xwedê Teala em ezîz kirin bi İslamê. Fe'azena Allahu bil İslam. Femehma نطلب العزة بغير ما أعظنا الله أذلنا الله. وقت گوی ام جغین اسلامی جغین شرفا دین ام لعزتنا دبگرن خودی تعالی و مرزیل بکی. دنیای ده ان انسان عزیز انسان شریف انسان قدی قدر دبيجي حضرت عمر وقال خليفة الراشد عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه إن كنا أضل قوم فأعزنا الله بالإسلام. ولي تعالى عز وجل أم بإسلام عزيز كرن. إجا دبي أجر جو إجا أم بقرن جغيني جو أم بإسلامي عزيز ببن أم دستيخو بابنا دنياي خلق جمرة شبكاخن شابا شابدن حضرت عمر دبي خدي تعالى مرزيل بكي. خدي تعالى مرزيل بكي. وإن من مظاهر عزة الإسلام يعني وقت مظهر عزة إسلامي ومرو خدي قدره مرو خدي كرمه مرو خدي شرفه. وتميزي عن بقية الأديان ترك التشبه. مرو جرك إسلام شخور بكي رهبر ومرو أف ديني باطل جوهنه تمام ديني لسر روي عرضي باطل. خواش خور چه دبي ترك التشبه بأعداء الدين. خو بين النياري ديني خودي تعالى. نب جل خو نب مال خو نب حركة خو خو بش بين إسلام. فكانت مخالفة المشركين. مرو مخالفتها مشركة بكي. من الواجبات العظام على أهل الإسلام. لما تمام مسلمان فرزة أم مخالفتها يهودية وفي الله ومشركة بك. حتى بيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام دبي وقت قوتريها خبردا زحف دريج مكة. ووقت تسنبيلي خو بردا سنبيلي خو حتى لبات خويا بك جيبك مخالفتها يهودية بك. دسنبيل ورهيدا هيدا بيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام مخالفتها وام بك. مخالفت بملوخ نشبي وأنا. بيخمبر دبيجي عليه الصلاة والسلام من تشبه بقوم فهو منهم. وبش بين رسول أكرم صلى الله عليه وسلم. أبو بكر صديق حضرة عمر أبو حضرة عثمان حضرة علي حضرة عمر حضرة طلحة حضرة عبد الله كري عمر عبد الله كري زبير عبد الله كري مسعود حسن وحسين. صحابية كرام ولهنا سلف الصالح إمام الشافعي إمام أعظم أحمد بن حنبل إمام مالكي سادات هر بينش طريقي. يعني إنسانك هو بش بيني نعمتك مزنا دبيجي يختصون به من الاعتقاد والأعمال الظاهر والأقوال فكانت مخالفة المشركين من الواجبات العظام على أهل الإسلام. غفل عنها كثيرون. أم قال لك جي غافل أم خوش بين وأنا. نبيه پوره ما جێکریە نبيه نەجێکریە پۆرێ مە درێژ یانک نەدرێژە پانتۆرێ تەنگ لە خۆ دکن عیاذ بالله. يعني تشبيه أهل كفر پیغمبر دبي نكن. خو بش بينن أهل إسلام. أما قال لك جمجي أم غافلن أم بينزانن حين فتوني بعادة الكفار. وبلباسهم الذي اختصوا به. مثلا كراسي كافر لخوتكي. ويا özel gojwan وبهيئتهم التي وهيئتها وأنا. لا تموت إلا بهيئة الإسلام. الله محافظة. بمر لسر هيئتها إسلامي. Xwe bişibîn exlaqê Pêxember aleyhisselatu.